Hello, muntina um ka nam mipite ho jouse, tun jong damsel chan ikimuto kit uvin, ipi hile hiche video hin ve jouse kahin lemna kahin pe u ne. Tunia hi, eiho Thadou Kuki sunga gospel lasa minthang mama, nungah Chichin Haokip toh kimaito kihoulimpina ina nei diu ahin, ipi hile ama channel jong description a kahin koi ding ahin, kisot tona ti ding ham, kitosot ti ding ham. Kisot to. Subscribe ti ho bol thei chan ana bolpeh u tin, tengle kei a jong abol lou lai i um kha uva le, lungset tah in subscribe nei bolpeh u te ti chu kahin sei in tin. Kipa um e, amasapen in hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna napeh u hitin. Eiho Thadou Kuki sunga gospel lasa minthang mama, nungah Chichin Haokip YouTube community page a question nahin doh ho chu tuni hi answer pehna ti tau tin. Hung kinei ding ahin, hichun apatna pat achaina chan hung lut a ana ve din ikitem uve. Ipi hile, ama chanchin thu hi alhangpi a mi jousen ihet u hita jongle, akipat theina dingin aman self introduction kiti le, ama chanchin thu chomcha eihin seipeh leu kipa um inte. Kei kamin hile Chichin Haokip ahin, kamin lhing tahtah hi hile Ngahkhochin Haokip ahin, kachenna kho hi Saikotjang, Kanggui District, Kukiland ahi e. Okay. Kipa um e na. Ahile, question lang ana lut tau hitin. Amasapen a hi Malchapom akitin na. Kum ijat nahi tam, boyfriend anei tam, contact number akimu thei dem from Kashmir ati. Atam tam. Amasapen a kum ijat nahi tam? Ka kum hi, tua hi 25 kahi in, hivanga May lha le khun 26 kahi ding ahi. Okay. Adang chu ipi tai? BF anei tam? Boyfriend? Aha, kanei lou. Tengle contact number akimu thei dem from Kashmir? Contact number hi kape nom, ahivanga chu ipi page ho a ho kahin koi kha ahile chun boi ding na. Hitia chu kape nom a kahin pe thei lou ding ahi. Okay. Ahile abana hi Ivan Media kitin na. Love and support, Tujang lhang mi nahi hi nakithang-atpi em Sister Chin ati. Tujang lhang nahi hi na. Nakithang-atpi em? Kithang-atpi mama jeh chu. Kholjang a pat a khoi vet dong le na. Keiho lhang hi athah ti di dan ahi in, ahivanga kho anom in na. In chen, lou chen lang jong hi akhangtou tultul jing in. Adehset a, Pathen thu langa jong hi amaho hi, keiho lhang hi aha kipe un ahile, chulai lhang kahi hi kakipah in na. Tujang lhang kahi hi kakipah e, kakithang-atpi e. Okay. Hichu ipenna mun, ichenna mun hi mi jousen kingai cheh hi na. Nop jong nop soh kei in, muntin anop mo umpoi ho chenna jouse. Tengle themkhat kasei nom chu question hi tampi hung um in, akibang ho hi avel vel a hung kisim talou ding, answer hin kipe talou ding ahi ti chu themkhat kasei doh hin tin. Abana hi amin umpon na. Nang mong mong in la ijat nasep doh tam ati. Ken la kasep lou, mi semsa bou kasah. Oh, okay. Kangneo Baite. Kangaisang pen le melhoi nungah Chichin iti jinei ding nati ham? Ji nanei teng PCC te jong nahin geldoh tete uvo ati. Jinei lang kahi, tuchan gei hin kahe naipoi na. Kahin geldoh mama diu hi, kahin kou masa uve tua hi. Okay. Sanadin ani kigong ta. Ele bana hi. Abana hi, Seipu Lupheng. Nin ngai ji em ati. Nin ngai ji em? Koi hi kahet lou jeh chu angai ji jong kahe poi na. Le bana hi MP Kipgen. I sopi ho Gangte te hon, eimi lasa them ho hi, ahoimo chacha ho bou ahe tiuvin. Ale ipi jeh a nang hi lasa jong nathem a hoi jong nahoi ham? Chuvang chu kahoi lou jeh in asei ji jong kahe in. Chu adonbut ji kahepoi. Kahepoi, MP Kipgen. Adonbut ji hepoi na. Abana hi Rush of akitin. Kin kadoh nom chu single or double nanei le koi ham, itih le ji nei din nati ham, hoi nakisah em? Tutua hi nan jol hi ijat mong mong lhing em? Ha, tam tam e. Kadoh nom single or double chu seitan na. Teng le, anei le koi ham ti jong chu sei ngai tapon, ajeh chu anei pon. Ele ti le nei din nati ham, ti vang hin donbut le. Dongma ong. Dongma ong. Dongma hi chong chu kahet lou. Kahet kilou na. Nei ding na. Tile, abana hi hoi nakisah em? Tahsa bukim jeh a chu khatvei vei le hoi kisa tho nai e. Tutua hi nan jol hi ijat mong mong lhing em ati. Chi vang chu kahepoi. Um mong chu um hinam. Ele abana hi khatvei ni kimuto, khatvei kimuto hite seinom kanei e, nanop em, nop ati. Kimuto. Kho dih lou na. Napi min ipi ham ti. Kapi min hi mi hin hoitah a idoh lou le hin kaha seinom ji hi na. Ipi te, ipu te min hi kasei a le hin kija mo. Amaho chu jana kipe lou toh kilou hin vang a chu neidoh ngal leu kapi min hi Phalngah ahi. Okay. Abana hi hung machal jing o ati. Kipa um e. Le abana hi kum ijat le nanei got ham. Chule itobang pasal ham naji dinga nadei. Ken vang kan lungset mong mong e. Hin tileng ipi nagel dem, nada dem, nakipah dem. Seikhel um le ngaidam ati. Zopi. Zopi. Abul pat chu ipi tai kum. Kum ijat le nanei got ham. Ji nanei got ham. Tina na. Chi vang chu kahepoi. Kanei nailou ding kiti jong le na. Aboi khat toh na um kha le chun kisei thei lou hin. Aban chu ipi tai. Abana hi tobang pasal naji dinga nadei. Pasal hi alet neo ho, ipi pi ho chu thuchom hi in, kei hi kakhoh jeh a hi eihethem ding na. Eihethem, eingailou mong mong, dihtah mong mong kadei e. Le, abana hi, ken vang kan lungset mong mong e hin tileng ipi nagel dem, nada dem ati. Da dem. Kakipah e katin. Okay, seikhel um le ngaidam ti na. Le abana hi, Lalcha Hangsing. Big, big, big fan, big fan. Big fans. Nalasa ngai thei e, kan doh nom chu ahile, nakum le na school kaina hoilai ham ti. Kei kakum hi, sei banga chu 26 running hin. Ka school kaina mun hi Bungmul PFA, Pathfinder Academy a chu 10 chan kasimin. Chujou a chu Elite Higher Secondary School a khu 11 chan kana sim a. 12 kasim kum a hi kadei thim lou, kalekha sim dan chu hi phat a hi Pune a hi kasim kit ahi e. Okay. Chan chu ahi ta na. Abana hi Takhel, chu ahile Meitei ho ahi ta na. Don jong donbut ngai pon. Abana hi Min Official. Kei banga gollhang pha nadei em? Ole pi nagel. Aga, chiga, chiga, chiga. Gollhang pha kon dei mo ding ham ta na. Ka contact number, atin a number in koi na. It's me, your heo phang boy. Ada sama. Ipi le, heo phang boy, kisil dom dom u te ole. Abana hi, Zigzag Kuki kitin. Kum ijat nahi tam chule nadongpa itobang mi hi kahet nom uve, chuvang chu sei tai na. Thangneo Guite. Hello Chin, nakho hoilai ham chule kum ijat nahi tam chu sei kit tai na. Tengle SK Sasang, itile nakichen hon ding tam ati. Kho che. Aum tengle na. Aum tengle. Bana hi live a la hin sa o, in hoi tam jongle in nom lhen jo in chite khu ati. No, ka den nan sei ba diu chu. Ajo a chu thil ka deh le, ka val val, ka hai but lou, ban le guitar jong um hi in na. Jina chu, chi ding mo mo a chu tumbe a la ho hin dei lhen ho chu na. Tumbe a khatvei kan sim kit hon di hi e. Okay. Anjo a chu mukbang ka bol le. Ta hat Tou jong tou thei lou. Ana ke thei mo te ole chi vang chu. Ahile abana hi Friendy Kuki Official kitin, jaumtah golnu Chichin le Bro Mangboi kajana kahin pe lhon e. Kahin pe lhon e. Gospel lasah jeh a lhepna nato ho lah a hah nasah pen nin seipeh thei ding ham ati. Lhepna hi iti ahile, ito hi akibang atam in na. Ahivang chu lasa khat hina a keiho a dinga ahah ti ding ham. Kaga to pen hi, atamjo in vang chu ahin bang bang a chu hing mai thei in ahivang a keima to pen tah chu hile. Inop, iloi igol lhat lhatna a, aboncha a chu kilha thei lou na. Tidan chu ilhatna dinga kilom, kilom lou tia kho, kivet tu ji in. Ithanop ji lheh vang a hi, iche louna jong atam ji in. Eima le eima hi, idacham lou a ti ding ham ki control na hi atam ji in na. Hi pen khu, keiho a dinga hi gajat chom pen, aboi pen hinte kati hi e. Adang ho vang chu mihem hina a, niseh a ikimanchahna ho va lhepna ho chu tile kibang soh kei ding hi in na. Chuchu hi pen inte. Ahile abana hi gospel lasa atam in, ahin Pathen manchah lhom e, ahin nang jong Pathen manchah khat nahi jeh in Pathen manchah theina dia ipi ti chona iti lasah ding ham ati. Hiche vang chu amasapen a hi Pathen la hi vang tahsa mihing hina ahi na. Tahsa hin dan, mi vettona hi i um a, i umchan pha hi ipuhdoh a, aban teng le, mi vetjui thei a hi i um a hile hin Pathen dei jong ahi in, hiteng le chun Pathen toh jong kihou jing ti ding ham, tao jing ding, aban teng le mi deilam tah, mi deilam tah iti ahile chun mihem jouse deilam hilouvin Pathen deilam tah a, tahsa mihing hina a jong chu, hinkho iman a hile hin Pathen in imangcha thotho ve, amol pen iti sei ding ham, athemlou pen jong amangcha ji e. Kan seidoh nom e. Okay, kipa um e na. Ahile abana hi, Heu or Nao atin na. Ahi chun hetchen lou jeh hin tin. Chichin khangdong mantam melhoi tah nahi jeh in namelhoi nagentheipi ji em ati. Melhoi gentheipi vang chu. Miss World ho khun gentheipi pouvinte. Amaho bang khun kihoi jongle kigentheipi pon tin na melhoi hi. Gentheina di aum tuh sam hi. Ajeh chu kihoi kha lou jeh in kihong kahe di. Hichan chun na ngau tin na. Ahile abana hi, hinkho a chenkhompi dia pasal itobang nadei em? Kakipah e, damsot jingin ati. Chuchu isei hon ta lheh lheh na. Hiche question vang chu an reply tan, jong, achaina hi kakipah e, damsot jingin ati. Kihong kipah e, damsel sel e. Abana hi, Thennu Kipgen, ibola tugeiya dongma neilou a na um ham hin, nin seipeh o ati. Kahepoi na. Kihong kahepoi e, nang joh kan kidoh mai thei. Ahile abana hi, Lenmin Haolai akitin. Kin kahin doh nom chu ahile, na album shooting laiya ipi la pen khu shooting nabol nia nagenthei pen em chule ipi la pen khu nop nasah pen em, nin seipeh o, nin seipeh u vo ti. Ka donbut nom dan chu chu. Changlha Ponge kiti pen, latest pen ti ding tan tin. Chu khu kathoh u kagentheipi pen. Ajeh chu mun gamla tah a, travelling kabol u ahin ban teng le. Ni ni, ni thum sung kathoh u chu kisil jong kakisil man lou na. Ban teng le kino a kamatha uvin. Aban le kamit hi, glycerin khu kinu nu jeng. Ni thum kei a kinu chu kamit hi na val in na. Chu khu, kagentheipi in, ahivang chun kagentheipi vangin, achaina aga ahoi in na. Anom pen chu ahi ahile khopi hoi kasah pen khu anom pen in, kanu le kapa toh, cameraman pa toh kei bou kahi in chu chunga chun. Jangkhai thet a nom tah a kakitho chai. Chuteni chu ahi e. Kipa um e na, anopna pen hen lang, ahahna pen hijongle ahin sei tan ahile, abana hi. Chule nanu nangai jo am, napa nangai jo am, neihin donbut ding kinemin kangah jing uve, Beaverson ati. Ani ni tua hin kangai in na, ajeh chu, ani ni tua hi, mun chom a um hon ahi in, kanu kapa kangaina hi akibang chet e, amani hi. Okay. Ahile abana hi Classic Gaming kitin, gospel singer khat chu nahi tan. Na lasah masang na o so ngaina dinga ipi nabol ji em? Melhoi service kanei nei kahung kipui jin e. La sah masanga o ngaina ding. Kei hi la kasah vang ahin kakihambol poi na. Eina ngaidam uvin lang mi banga kithem chu a khat hong kahi poi. Program ahi dinga le la kakilhen tu a. Chuchu ani masang ho le khatvei nivei ho kasah lha a. Hitia ho perform kabol jing hin hijeh a hi. Thip ong kathip lou hi in adih chet a chu. Tina hi kei jong hung kihambol inge ting bana pat le ipi titi kahung kitil ji a, kahung sah lha ji ham chu kan seipeh diu e, tu vang ima umpoi. Pathen manchah teng le lampi pi um hi na. Bana hi, Thanglin Kipgen, nungah Chichin Pathen vahchoina, lasahna lama machal jingin chule. Nadongmapa numei ham pasal ham sei. Chuvang chu numei jong hilou, pasal jong hinai poi tu pet a. Ana sama. Le bana Helun Kipgen kitin. Wow, nahi jenge, kipa ume, machal jingin lang, natoh nabol jouse chunga, chungmangpa lunglam hi jing tahen nati. Amen. Amen. Solomon Lupheng, neo, nahoi je, na family hin ipi a navah u ham nin seipeh o ti. Family in ipi a navah u ham. Kibang bang lou ding ha tana, anchang. Bu le me. Kibang bang e. Le bana hi. Chi khat hi kibang kit tan. Alex Singsik, nahoi vale ti. Kipa ume. Le bana hi Tongminthang akitin, Kuki Gospel lasa dinga kangaisang pen ahi e, Pathen in phatthei boh hen keima Minthang Haokip ati. Amen, kipa ume. Gugun Telsing Haokip. Nang lasa minthang ho amo, nungah ati dan hina, sorry. Nungah lasa minthang ho amo jinei gangchal jiuvin, nang beh chomkhat beh nungah nin, nei nungah pi uvo ti. Alou thei lou tai. Hichu chu gollhang ho, eiho khut a kingam e bou ya. Ele bana hi Moisang kitin. Hibang a nahoi hi nanu le napa te in napho lou u ham? Seiro, baby, ati seiro. Kanun hoi Moisah dan dan hung kidang jing bou e. Okay. Abana hi Siamboi Singson akitin na. Nungah nahi in, namel jong ahoi in, nikhat le ji nahin nei ding ahi, pasal itobang mi nadei am ati. Seitan na. Bana hi Lalboi Haokip Vlog kitin. Dongma nanei am or dongma nanei lou ham, nakho hoilai ham ati. Abon a seitan. Akho jong seitai na. Ele bana hi, nacha. Yours Kipgen Official. Ka favorite singer, song singer, Vanmovon, sanu nahi jal in kahin ngaisang lheh e. Video call a kihou ding nane amo dia nada ji ham? Vanmovon chorus khu hin sim lha o, lungset tah in. La ijat nasah doh tam? Iti le ji nei ding nati ham? Marriage program a dinga sum kisutoh, kasutoh te, cha hin dop thei tam? Asao behseh kaimil pa gam te. Video call na. Kei video call hi kamok bol ji poi, kalung suk kum kum le na. Ti teng le bou khun hin chi phat chu toh ana kituh lou hi di dan. Timing nahet lou ji. Timing nahet lou ji jo dan. Phat chu la. Ele la ijat nasah doh tam ti? La hi 20 ti ho vang hung hi ding hin, avang visual a hi 14, 15 ti ho kal kasim nai poi, tua hi ahung ki release nai lou jong thum le li aum in na. So kasah ho pumpum a hi 20 ho hung hinte. Okay. Ele bana hi, chuvang chu kisei tai na. Ele bana hi Bemtouthang. Ipi jeh a thao cheh cheh nahi ham ati. Kalop ji na hi mai. Ajo ta jong chu thil neh ta kaneh u hen. Tu kah la hi Pathen lungset ti di ham. Thil kan du in na. Hijeh a hi thil kadu pet teng le hin kaneh a hi le hin kei hi kathao pai jeng ji hi. Ale, nalop ji ham, athao mong mong nahi ham, nahin don, nahin doh pi o bai kati. Kalop ji hi, kalop. Alop jeh hi. Ayong long. Ale bana hi Minlal Kipgen kitin, hoitui nadon ji ham ti. Sei nai ta da. Ka he hon he ki. Mi upa Kuki, ama vang hi kidonbut kit tan teng le Hao Gouthang Simte. Naneo lai a chu kalet teng le ipi kahi ding ham nana ti ji am? Naneo lai nalungtup ati. Kaneo a pat a kei hi service kiti jong kana tup kha poi na. Aban teng le chipen kahi ding jong kana tup poi. Ahivang a hi private na hi thil khat beh boldoh ding na. Eima own tah a. Chu kana tup in, hi pen vang hung kati thei nailou, tuchan gei a hung kahe thei nai poi na. Ahivang a hi kathanop nop na hi tia hi kachepi, kachepi ji. Doi le tup ima kanei poi ti te chu he a. Ni a hi. Me is I te chu na. Ale bana hi, Minlun Sitlhou, class ijat chan nasim ham chule, iti phat le jinei di lunggel nanei am ati. Class hi BA second year hi Pune University a kana sim chu, chu Covid lai tah hi na. Ban teng le kei tahsa dammona kanei, kajom thei talou. Ban le Covid jeh a kahung pot le jom pai pai lou a. Ka qualification hi BA second year ti di dan tah hi. Kibang hon na BA tangkai chi chi na. Pastor Solal to eiho thakhat hi ve na. Ale bana hi Samuk ati na. Kei question chu ahile, gospel singer khat nahin, Pathen a pengthahna dihtah nanei hitam ati, chun donbut masa. Chu chu, kanei in 2014 October a, date 3 a chu kanei in, date 5 October a chu baptize kachan. Okay, kipa me na. Abana hile, chule pengthah louva Pathen vahchoi la, lasah hi ipi ti nagel am? Pathen alunglhai nadem, love from Assam ati. Chu hi agel khel tam ding hin na, Pathen chu vahchoi dinga lom hi in. Apengthah jong, apengthah lou jong, damna inei jeh uva chu ama hi adih chet a hi nisih phat seh a hi thangvah ding ahi in na. Apengthah mana chu sah ding, pengthah lou mana chu love song sah ding jong tina jong hilouvin na. Pathen in damna eipeh uva, Pathen in eisem u hin ama hi vahchoi dinga lom hi in. Koi hijongle Pathen la asa mo poi e. Okay. Kicheh sel e na. Kana buina jing khat hi na, kei ta hoi sel a nan sei doh, kipa me. Ele bana hi Tommy Singson Haogin kitin. Question doh di kahao vale, U Ching vang hi. One le two hin doh be leng gollhang atobang ho khu adei ham, adei am ati. Kasei ta chu na. Kasei ta e. Kasei ta e. Teng le bana hi Tommy Singson Haogin kitin. Wow, kangaisang mong, kangaisang mong mong, U Ching tua gospel lasa numei lah a kangaisang loi khat nahi. Ken kahin question nom pen chu ahile, la hi asang toh anem hi hoijo sah nop nasah em chule, Assam nahung kha tam khatvei beh live in nala sahna kingai le kanom e ati. Kei hi sinus kanei a pat a hin kana bing in na. La sang hi kakitupi poi. La nem hi sah nop kasa jo in na. Ka aw toh jong kitup jo dan in kakihet in. Assam hi kei hung kha lou mana la kei kapenna ahi in na. Karbi Anglong Khoken a hi kei kana pen ahi in. Kahung kondoh na hi Assam a hi bou e, kahung kha e. Hung jong kahung kit ding ahi in, ana kijah to u te. Okay. Ele bana hi Joyce Kipgen. Sister ngaisang nahi e. Ken kahin doh nom chu le gospel singer nu Thengnu hu napenpi chat ham kahe nom e. Okay, abana hi Alhingnu Dimngal kitin na. Na hairstyle chu nakilom vale, nungah chichin, la ngai tahtah hin sa jom jing in lang hung machal jing o na ati. Oh, kipa um vale. Ayong long. Bana hi ipi ti pronounce down chu. Hoi chu na. Kalsi, Kalsi ti dam. Kalsi na. Kalsi, Kalsi ti. Nungah nahi nalai ham, kum ijat nahi tam, nala sah ho khu them kasa in kangai nom nalai e, ipi dia aban nasah be lou tam. Lungset tah in nahin seipeh o, keima Mangboi Haokip ati. Henge, nungah kahi e na. Aban teng le khat ho chu akidonbut tan, achaina pen chu la ipi dia nasah be lou ham nati in, la hi asim hah in na, ti dan chu sum le pai alut mama jing in hijeh a hi, Gel banga hi kijom jom a hi hin kisem thei ji lou ahi in na. Sem vang hi kasem jom in, ahivang a hi hung kilhadoh nailou ahi in. Tu lha sung ho a hi khat le ni hi kan upload kit ding hin, eina ngaipeh kit ding hin kan ti e. Ana ngah hat jing u te ole. Le bana hi Letminlun Mate. Korounganba or Pramod Singh kilhen di hile chun koi nalheng dem? Nang kakilhen di. Le bana hi Pahen Kuki. Hat deilam hi namin tah ham? Hena sasa ilo chu chevang cha. Nang jong hat deilam nahi bou e na. Kei kamin lhing hat deilam hi poi. Hat deilam. Le bana hi Ginminlal Haokip kitin. Kuki gospel singer numei thum amin kahin sunin, aw voice ngaina lang ahi, koi nalheng dem khat bou nei choose peh o, kakipah e. Ngainelhing Haokip, Esther Sitlhou, Lhainei Haokip ati. Khat bou hiche ho thum lah a nei lhen peh in ati. Alhen hat di dan chu na, ajeh chu athip nau jat chom cheh in, kangainom dan nau jat chom cheh in. Lhen pen di jong kasei thei poi, hijongle kana ha ngai pen, abon a hin kangai soh kei in, ahivanga la khat kalungtong kha pen na, ana sa a, U Ngainelhing in akhatna a thildang sanga nahinna thu hi ti pen khu, kei kana kitilkhouna la khat ahi jeh a hi. Kei lungtong kha, midang dinga chu achom chom jong maithei vanga, chula chu kei lungtong khat a hung kisah doh jin chun, khat pen pen lhen din ti leu chu chu hin lheng inge U Ngainelhing na. Ani, okay. Abon a ba them soh kei ve. Athip nau jat chom cheh na mi. Unique soh kei. Ele bana hi, Alet Changsan akitin, ahoulim le amelhoina mukal kangah la le, Kuki actor ahoisah pen khat nahin seipeh thei ding ham ati. Kuki actor na. Abon uva, eimite hi imel u hi agun thei in na. Kipa um in actor ho nga amel u hoi thei soh kei in. Hivang khat lhen di ati kit jeh a chu, tua James Haokip khu hoi kasa pen e. Adang ho jong hoi gun sel sel uvin hivanga ama khu atum beh a lhen di le ama khu kaga lheng e. Okay, okay. Le bana hi, Minthang Kipgen kitin, Kuki gospel singer ho lah a, kei mit a din nahoi lheh e, kan kithang-atpi lheh jengin, lungset tah in nakhumin le qualification ho ijat nasim ham chule, kum ijat nahi tam chule, tua dongma nanei tam, ijat mong mong dongma nanei am? Lungtup khat chula nanei ding ahin, la sah bou tin ati ham, ale thildang ipi natup mong lungset tah in nei seipeh, abon in nei sei tai na chi. Bana hi, Alvina Nanao kitin, namel ahoi val val e u Chin ati. Kipa val. Le bana hi, nungah Chichin nadalha ponge ti la nasah khu vel 1000 val tante kangaina. La jong ngaina mel jong hoi dam sel sel o ati. Kipa um val e. Le bana hi Margaret Kipgen. Sis, ucha mi ijat nahiu ham, chule nanu napa dam nalai am, chule class ijat nagei nasim am, kum ijat nahi tam, na ucha lah uva ijat chan nahi ham, thank you, hung machal jingin, hung machal jing o ti. Keiho hi ucha mi li, pasal ni numei ni ahin, kei hi aneo pen kahi e. Okay. Kanu le kapa jong damsel nalai, Pathen in damsel a nu le pa tia kou thei eipe nalai. Dang ho vang chu masang question in jao tai na. Le bana hi Minlun, Drew Minlun akitin, ong lou tam hin dong o ti. A ong e, ong e. Le bana hi number 1. Sao to le. He Chin, nala sah jong nathem lheh in, chukit le namel jong ahoi mama e. Kangaisang e, nangma lasah Nipi Noi Hinkho kiti la, ti la nasah khu a chorus nahin sah thei ding ham, chule kum ijat nahi tam ati. Chu atum beh a isim lou leu na. La hi tuni hi akidoi to mong mong poi, kato hi. Kato duh da thei tapoi. Khat pen vang chu abul langa kana sei hon tai. Tuni hi thil video sem masanga hi ipi ipi ham kana neo le kava val uvin na. Kei jeng jong ti sei dam, lunggel kichem thei behseh pon, ajeh chu kiva val in. La deilhen hin bol ho hi, kipah um tah khat chun jon jong asei tan. Atum beh a phat ong khat kan kigon hon ding, hiche nangho ho la hin deilhen chu atum beh a video khat kan sem hon ding ahi. Tunia ding vang chun neina hethem uvin ti chu ahi e. Bana hi Minthang Kuki. Vetnom aumin lungset Na um ta ngei e, tangpa lunglai na cham e, hung machal jingin. Pau mei. La bana hi, dongma anei hitam, anei lou le guh thei ham ti bou ka don. Ani sa mo mo. Ele bana hi, Dominlen Lhungdim. Na mel hoi ka sa e, na la sah ngai. Na sahpi in khat nin sahpi o, tia. Chang hi aban video a din na ngah tau te na. Remedy Fresh Kips. Lhanga artist ka nei sunsun u. Ka doh nom chu na la sah ho hi nang sep ham, um em chule na la sah lah a hoiche hi na lung atoh kha em, ngai na sahpi em ati. Kei sem la um kha nailou na. La hi, apona hi, athu hi ngei ka sa in na. Ngei ka sah jin a jong chu kan sah jong chu hi ding hin ahivanga. Asem ho chunga hi amasapen in kipa thu kasei in, ngei thei soh kei in na. Lhen ding pen jong kahe poi. Ahivanga lhen ding khat iti a le chun, mipi dei lhen ding vang chu vanmo von hi hung hi ding ahi, ahivanga kei ding ahin, ka kitilkhouna thei la khat chu hile, Changlha Pong ahi hin. Ajeh chu ihinkho toh akitoh in na. Genthei jongle Pathen in na lhakang ponge ti lai kah khu na. Ti lai kah khu ka lungtong kha jin, ka kitilkhou jin kei le kei la ahivangin, Changlha Ponge ti khu kei hin lhendoh hinte. Okay. La hi tampi um jongle, eima lungsung tong kha mong mong um in na. Le kipa um e, abana hi, Choinu Chongloi, Sister My Idol. Min media hoa na phone number hin thum le na pe dem ati. Media hi, ka pe nom mama in ahivanga na. Tulai hi mi ilunggel kibang ji poi na, bang khat loi chun, mo houpipi, mo houpipi tinan chu akikiletsah toh in, mi suboi, seiji jong ka. Mi mo suboi ding bou bou na. Hitia lunggel nei jong atam jin. Hijeh a chu ga pe ding hi ka nop vangin, boi kasa jep e. Chu tulai hi time pass a mi dai cha ga jong tam hi na. Ele bana hi Len Kuki kitin na. Number one, Pathen la nahin sah patna ajeh hin sei o ti. Pathen la kan sah patna hi na. Midang toh kitoh lou mai thei in kei hi ka dam nikho kum ti ho joh hi kana sim jin. Khatvei chu ha dam a ka dam mo in, dam dinga ka kitahsan lou ahi in. Chua chu kei ka lunggel a chu insung genthei te kahiuvin, ahivanga chu la ka hung damdoh popo le ka kipana jal a hi la kan sim pan ding la, kan sah ding ahi e, kei le kei kitilkhouna jong hintin, ka hinkho jong, ka kipui jangna hung hinte kati a kei hin la hi, kan sah pan ahi e. Okay. Kipa um e na. Ele bana hi Pathen la nasah hin ichan a nangma kipana thanopna napeh em, lhagao lam le tahsa lam a ti. La sah jong hi ipi ibol jouse hi mihem hina a thaset kum um jin na. Ahivanga hi program in nei a iche ji a, Pathen thu ho ingai ji a, ban teng le la in sah ji teng hung kihaldoh kit jin na. I thaset kum le iche teng jong le khun mi kipa dan ho imu ji a le hung kithanom doh jin, hung kihaldoh jin na. La kasah hi ka kipah mama jingin. Ajeh chu lhagao lama ka haldoh jou lou ni jong le ka haldoh jin. Ka kitilkhouna mama in. Hijeh a hi tahsa lama jong, lasa khat hijeh a chun, inop nop a hinkho, manna thei ho a kona jong akikiveng in hi ahile, lasa hi aphachom lheh in, kei dingin, kitilkhounan jong apang e kati nom e. Okay, kipa um e na le. Ele bana hi, Pathen vahchoi la nasah hin, ichan a nahinkho apuihoi em na. Teng le, Pathen vahchoi la nasah masang le tua present life a kikhetna ti. Apuihoi dan pa na. Ajou a pa vang chu kasei tan na, tua akikhetna chu tile kei hi, akikhetna jong hi tam mai thei ahi in ahivanga, ana kichapang val nalai jeh a chun ihinkho hi ichan geiya kikhe ham vang kahepoi na. Ahivanga chun, mi kihat hih jongle mite vetjui thei dingin, lasa khat kahi tan hitia ka um ahile boi inte tia khun kivenga akium in na. Hichan hiche chu akikhetna hinte kati e. Okay. Kipa um e na le, abana hi Lin Kuki Official kitin. Namelhoi na hi leiset na atepi thei nahet em, nahet le nin seipeh o melhoi lanu ti. Ka hoi pui, hai vang kipa um e. Le abana hi Gogo Haokip akitin, a number kithum le, ka thum le eipe poi e bro, nin seipeh tete o. Ka seipeh e. Ana kilah to. Ana kilah to. Le abana hi, na lasah Van Mouvon le Mitlhi Puma Muchi Tute kiti hi angai in kalung atong kha lheh e, sister. Kei ding mong mong a nahin sem ahin, na chunga kakipah e, na la sem khu nangma ipi nagel a, ahilouleh nasem lona jeh story neocha hin sei o. Aban, namel hoi in, kitah tah in hinkho mang in lang, na jidi Pathen koma kithum jing o, kahin ngaisang jing e ti. Kipa um e na. La vang chu kei sem ahipoi, hijeh a chun, hiche jeh a kahin sem ahi ti vang kasei thei poi na. Ahivang la jouse, eiho jouse a dinga sem ho hin eisempeh u ahi na, kipa um e. Eima a ding chet a ikilah ahile hin akiphachom in na, mi a dinga ingai le hin akiphachom poi, kipa um in. Hiche la teni hi kei jong kalung atong kha in asem teni chunga kipa thu isei uve. Hiche la hi mo ngai ngai a le agin bou kija in na. Athucheng in het teng le eima lungsung toh kha na. Ipi le, abana hi Zogam Net akitin, namel hoi hi nagenthei pi lheh em Boichin ati. Sei banga, kahoi lou jeh in. Genthei ham nom ham kahepoi na, ahivang kipa um e. Abana hi kin kadoh nom chu ahile, jingkah pung ijat le nakitho ji ham, chule ipi me nadu pen am ati. Oh, kipa um e, nin doh chu. Jingkah tho hi masanga chun 5, 5:30 ho a hin kana tho ji in na. Tulanga hi aphat chet vang kasei thei tapoi jeh chu khatvei le ki imu gei, khatvei le ki imu va, hiche dungjui a katho ji tan, ahivang a gei pen hi 7 ho hung hinte. Aban le ka me du pen hi kei hi thinglhang me kadu in na. Thinglhang me lhen di pen kahet kit talou hi o. Thinglhang me lah a dinga hi ankam kadu pen. Ankam na. Ankam kadu pen e. Ele abana hi kum ijat nahi tam, chuvang seitan, lasah nathip toh namel hoi toh kum ijat vel ho le ji nei ding nati am, chutah le tuchung Meitei te toh igal nei u hi, itup idel ho hi kimu nante tia nagel am? Nang lunggel neokhat beh mipi het din hin share o, with love from Sadar Hills, KPI Kukiland, kipa um e ti. Achung langa ho sese chu kahin sei tan na. Tua Meitei te toh ikiboinau hi tile, kei vang chu imu diuva kakinem e, ajeh chu tichan pi, nikhat nini ho a Meitei te in chai ding eiti uva, bon Pathen in tun chan pha geiya damna eipe uva, aban teng le athi mang ti jongle kasitna hilouvin, insunga thina tuh ho jouse Pathen in lungmon lhamon na napeu hen lang. Amaho toh te dingin athi jat jong hi iga sim a hile hin alhom mama jingin Pathen in umpi dan u chu. Aban teng le meichang ho jong akai lou pu, ahilouva le bomb ho kisan jong hi akai louna kom jong um in Pathen in eiven dan u hi kavetna hile, ipi tia ikinep lel diu ham na. Imu thotho diu ahi in tu jong hi eipanpi, eikithopi u jong adimset jingin, eiho hi lungneo ikipeh thu ahi in na. Imu thotho ding hiti ahi, kilungto tah a ipan uva hile, akilungto te chu hon lhomcha hijongle koima in atham thei poi in na. Ikilungto bang uva hi, ikilungto jing, jom jing uva, Pathen a ikinep jing uva, Pathen isun uva hile chun imu thotho diu ahi e. Ahivanga Pathen isuhmil uva, eiho lungdei lam tah a, atum apai a hitia ho ihung kivaipoh leu vang chu kakinem poi in. Tu toh abah le vang kakinem e. Okay. Moiyosi chunga pa thu thu hin na. Ama lunglam ibol uva le imu thotho diu ahi. Ele bana hi Kam Changsan akitin, nungah Chichin namel ahoi lheh in, chule lasah jong nathem in, kin kadoh nom chu, la nahin sah patna dinga hi itobanga lasah dan practice nanei am ati. Chu kana sei taba na. Sei tai na. Tengle number 2, Kuki te hi la le music langa hi minung phalal a nagel em, ale chamkim tho tai nati em? Nagel dan ati. Minung phalal iti a le chun i phalal pouvin a. Ajeh chu gospel lang iti teng le khun, Mizo te ahin, eimi Kuki te la ahin. Chuteni hi aha kijah pen in na. Love song la iti a le chun jat dang dang la jong hi atam in. Ahivanga ka kipana khat hi Pathen la iti teng le hin, jat dang dang hon jong tampi in asa in ahivanga hi eimi te, eiho te toh Mizo ho a hi aga tam in na, min angainom jong atam in chuteng le min jong aha ngai in, eiho hin i phalal, ipi iti tai. Music, mi i phahlel uvam ti chu na. Eiho hin mi i khel nau jong aum in. I phahlel nau jong chu um ding ajeh chu eiho nam mite hi sum le pai ipi lampang jouse a hi neilel te ihiuvin, ahung kidodoh thah til til ihiuvin. Ahivanga mi jat dang nam dang gam neite, ahaote ho toh i kite uva hile hin, aneilel te dingin i boldoh u hi na, nasa kasa in, music bol ho jong them thei mama jing uvin, kineppi um tahtah jong atam in, aban teng le lasah lama jong hi, example a U Mary Vaiphei ho tabang ho khu hin na, kineppi um mama jing uvin, mi nung i phalal nai sai pouvin, eiho joh hi, i standard u toh kitoh a hi, eiho hi i bol thei nau hi len jo kasa e, ka kipa jo e. Ale bana hi, Son Son kitin na. Na mel jong hoi chule lasah jong na them in, na o jong angai momo nge, na nam mite in kahin choisang jing uve, achainan kahin lungset e hin ti jing leng ipi na hin gel jing dem seikhel um le ngaidam ati. Ka kipa e kan ti kit ding ahi. Okay, abana hi. Dong kahin de, chuvang kisei tai na. Kaminlun akitin. Na tu le be teu amin nei seipi thei. I sei diu chu. Keiho hi, ka tu a ka nei pen khu, ka pu Seilun te, ka pu Satthang te hi in. Be a ka nei te khu, ka pu Seilun te hi e. Kineppi um tah chi hiuve. Chuvang hile, Meitei ti ahin na. Gam mut ta tau tin, bana hi. Mangmin Nei. Mangmin Nei mi channel akitin. Kin ka doh nom chu ahile, lungsung damlou ka um lai tah ahin. Ka damdoi a na hung pan thei ding ham, please answer me. Pan na thei thei a i pan diu ahi. Damna ding ei phot le o. Damna ding phot le. Abana hi John Haokip kitin, na mel hoi dan hi vet nom nom na um in. Hitabang pasal na dei am, iti lam dol in pasal in nan approach le na lunglam ahi dem ati. Pasal approach lang chu ka hepoi na. Ami nong pu mai thei hi in na. Ami le, ami toh thusei dan kitu lou chun boi ding hin na. Dal me ni na dinga Hawaii ngai banga chu na. Dal me. Ele bana hi. An ni hat pa bo kare. Kin ka doh nom chu question, na mel hoina hi na kiletsah pi ji am, ati. Kihoi le, kiletsah pi jing mai thei hin na. Kihoi kha lou jin in ka kiletsah pi thei hi e. Ele bana hi Messi or Penaldo ka ati. Chu kei hi football lang kai, games and sports lang kai hi ka lunglut lou jin in na. Ani ni a hi. Ka ngai jong ka ngaisang, ka ngai jong ka ngaisang hi ani ni a lhen di ka hi hi e. Okay. Ele bana hi ti dana hi banga hoi na him, na them vale hung machal jing o ti. Pau mei. Ele bana na height ijat ham chule na gollhang itabang na dei am, lhagao lam hilou, tahsa lang bet a ti. Height hi kho le 4.9 or 5 mai thei. 5 na lhin nge hi din. Ka het lou, ka kive kha poi na. 5 na lhin di. Ana, ana, 5 ka lhin le hin tin. Apan chi pi tai. Tahsa langa vet dinga, khat gollhang hi tabang na dei am ti. Lhagao lam hilou, tahsa langa na. Tahsa lama. Ti dan chu ei ngailu hong chu tahsa lam hilou. Lim le mel vang chu ati kit lou hin na. Tahsa, lhagao lam chu kiti le. Ati sei dan. Pathen thu ipi pi wa dia na. Ha jo wa ka sei pa chu ngan sei tau te. Aban kit te le, tha ben hoi pen nin doh ham nin dong pa tu ka hi sei thei hon poi. Teng la noi hi kibang tam thim in, akidonbut sa tam den. Le bana hi Nanglhun Kipgen, kei ding, ka u te, ka khonoi chan a cheng, amin a khomin, Family u chu ama sanga kahet jo mai thei. Jo kona hung teng u jong le kimu to jeng. Kin ka question hilou, ka question hilou, but then wish na. Kin ja hi ka question na. Ko Chin hi ahoi toh, lasah thip toh, malai mi ho toh ga kite di hile, a siol ning be hin di keima lunggel kati hi. Mabana ka sopipa Pa Gothang toh Pathen vahchoi la sah na lama hung ha pan hon hen lang, nampi a manchah thei tah hung hi tete hon hen, big fan from na khosah te ati. Kipa ume, ka khosah te mama. Ala bana Kim Chin Khongsai. Ka min vang jao lou di ti dan na. Jao lou di. Sei chai pa. Sei chai ta na. Sorry, sorry. Van Mo Van ti la nasah khu ngai kasa e, kalungthim jong atong kha lheh jeng e, asa nu jong na o toh kitoh vale machal jing o ti. Le bana hi Ngamkhosat Haokip akiti in, mitlhi pumpum a muchi tuten ti khu verse khat le chorus khat hin sau. Aban video nei na nga pi vo sopi. Abana hi Lelin Khongsai hoi mong mong e, big fan, hung machal jing in. Kipa ume. Mercy Touthang. Hiche vang hi WhatsApp a message kisan in thona video sem lolo hin in. Nang chu kamu nom val tai ti hin sei na. Tuni namu tan na. Na vet chim set lang. Chu chu Moreh lang ho hi a, che le to a che Saikul ho na. Big fan, sis kum ijat nahi hitam, nakho hoilai ham, idia lasah hi banga hi nathip ham, napen thah hitam chule. Okay, le a Van Mo Van ni sa in sahpi tete yo. Abona ka answer ta na. Tengla chaina pen vang hi aban video na kinga kit mai. Le, Kakai Touthang. Koi kho ho nahi ham, Miss Chin, kilungsetpi na nei tam, kisei tan. Ipi kisei jongle la kichang dih pon tin. La ka advice nom chu, nom khat chu, kol le vai to vang hung kicheng hih be o, adih a ehsan te. Ehsan te vang, mi khat jing to jong ka kihe poi na. Le bana hi, Chin na hoi ji lasah jong athem e, ipi na neh a na hiti thip ham hin sei o ti. Thim mong ka thim poi, ipi jong ka ne chum hi na, hi ne o kibang bang di hi. Pathen thilpeh na. Mimin Haokip, na cassette masapen amin ipi ham ati. Cassette masapen chu Van Mo Van. Van Mo Van na. Van Mo Van. Kipa ume, na question hin doh ho tunia, achaina gei damsel a kichai thei a i um jeh un Pathen thangvahna na pe u hitin. Ateng le apatna pat a achaina chan jong lut tah be ho jouse chunga jong kipa thu kan sei uve. Aban video a kimuto kit kahse uvin, nabonchauvin. Bye bye.